Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Чӑваш Енре пӗрин хыҫҫӑн тепри фельдшерпа акушер пункчӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Республика кунӗнче пациентсене Пӑрачкав районӗнчи Козловка салинче йышӑнма пуҫларӗҫ. Ҫавӑн пекех савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Ахпӳртре фельдшер пунктне хута ячӗҫ. Ял ҫыннисене медицина пункчӗ питӗ кирлӗ. Унӑн пӗлтерӗшӗпе шкул кӑна тупӑшма пултарӗ. Фельдшер пӗтӗм профилактика ӗҫӗшӗн яваплӑ. Ача-пӑчана прививка тӑвать, пулас амӑшӗсене сӑнать, ватӑ ҫынсене сиплет тата ытти те. Зинаида Быкова 43 ҫул ӗнтӗ хӑйӗн ӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлать. Ӗмӗрӗпех ҫак ялта тӑрӑшать. Пӗлтӗр унӑн ҫемйи ҫӗнӗ ҫурт туса лартнӑ. Кӑҫал вара кӳршӗре медицина пункчӗ ҫӗкленнӗ. Фельдшерпа акушерство пункчӗн заведующийӗ пулса 77-мӗш ҫултан вара ӗҫлетӗп. Килӗштерсе ӗҫлетпӗр темелле, ӑнланса, пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлетпӗр. Вот пирӗн халӑхӗсем ырӑ, лайӑх, пулӑшма яланах хатӗр, пӗр-пӗринпе ҫавӑн пек килӗштерсе ӗҫлетпӗр. Халӑх хушшинче пӗрмаях ял ҫинче нумайрах ҫӳретпӗр. Кунти процедурӑсене пӗтерсессӗн халӑх ҫине тухатпӑр, ял ҫине тухатпӑр. Фельдшер ентешӗсене талӑкӗпех пулӑшма хатӗр. Ҫынсем ун патне ҫӗрле те пыма пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ ФАПра ӗҫлемелли майсем лайӑх. Юнашарах ача-пӑча вылямалли лаптӑк йӗркеленӗ. Питӗ илемлӗ, хӑтлӑ, чаплӑ ҫурт туса пачӗҫ. Фельдшерпа акушер пункчӗ. Ку ҫурта эпир тахҫанах кӗтнӗччӗ. Курнӑ, хальччен телевизорпа ытти ҫӗрте пулнине вот халь пирӗн яла та савӑнӑҫ ҫитрӗ. Кивӗ Ахпӳртсем фельдшера питӗ хисеплеҫҫӗ. Ҫавах та вӑхӑт юххине чараймӑн. Зинаида Быкова хӑйне улӑштаракан кирлине калать. Шел пулин те, республикӑра ҫакӑн пек тӗслӗх те тӗл пулать. Ялта фельдшер пункчӗ пур, ӗҫлекен вара ҫук. Пӗтӗм фельдшерская акушерский пунктсенче специалистсем ҫитмеҫҫӗ паян. Эпир ҫавӑнпа каланӑ пӗтӗм руководительсене ҫалтанпа пирӗн Шупашкар медицинский колледжӗнче направленисем парса вӗрентмешкӗн тепӗр ҫултанпа пирӗн пӗтӗм фельдшерский акушерский пунктсенче специалистсем пулмалла тесе. Пӑрачкав районӗнчи Козловкӑра та пысӑк уяв пулчӗ. Унта медицина учрежденине кивви вырӑнне туса лартнӑ. Унта виҫӗ ялтан ҫӳрӗҫ. Маргарита Петрова фельдшер 455 ҫын сывлӑхӗшӗн яваплӑ. Пӗрремӗш вызова каймашкӑн пирӗн лекарствӑсем пурте пур. Пулӑшатпӑр та. Больницӑна ямаллисене больницӑна яратпӑр. Районный больницӑна консультацине, если специалист консультацийӗ кирлӗ пулсассӑн, если кирлӗ мар пулсассӑн, вара килтех хӑваратпӑр пациента. Вызовсене отказаться тумастпӑр. Вызовсене ҫӳретпӗр. Диспансеризам кунта та ирттеретпӗр. Пирӗн пата кунта районти врачсем килеҫҫӗ. Диспансеризам тухма та утӑманнисем пур пирӗн. Утӑманнисене киле кайса пӑхатпӑр эпир. Врачсемпе пӗрле. Врачсем кунта тухса ҫӳреҫҫӗ. Уявпа ял ҫыннисене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Вӑл 2015-мӗш ҫулта фельдшерпа акушер пункчӗсем тумалли программа вӗҫленине аса илтерчӗ. Унпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре ҫӗр учреждени уҫнӑ. 2018-мӗш ҫул тӗлне ҫавӑн йышши тата 50 объект хута ярассине пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Татьяна Иванова, Лидия Галактионова, Александр Яковлев, Владимир Синдеев.